Дэ лъабжьэ быдэ диӏэщ бегъымбархэм теухуауэ, ахэм нэхъ цӏыху хэӏэтыкӏаи, нэхъ цӏыху къабзи, нэхъ цӏыху ӏущи, нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъи, нэхъ напэ зиӏи. Сыт и теухуауэ икӏи бегъымбархэм хуэдэ зыри щыӏа? Аращи, абыхэм ятеухуауэ зыгуэр дигу къэкӏыну, абы зыгуэр яӏэщӏэкӏауэ, гуэныхь гуэр мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм ялэжьыну кърамыгъэкӏу, емыкӏушхуэу къалъытэ абыхэм ящӏэну уигу къыщӏэкӏыххэн щыӏэкъым. Ауэ итӏанэкӏи ауэдэ гуэрхэр къезыгъэзэгъ, ауэдэхэм тепсэлъыхь хъыбар хуэдэу къэзыӏуэтэж гуэрхэри щӏыпӏэкӏэ дей фрихьэлӏэнкӏэри хъунущи, фхуэсакъын хуей. Ар шынагъуэ егъэлеяуэ Алыхьым и лӏыкӏуэхэм, и бегъымбархэм теухуауэ уи гум зыгуэр къэкӏыныр, къэкӏым и мызакъуэу абы утепсэлъыхьыжыныр, абы уи динри дэкӏуэнкӏэ хъуну умыщӏэххэу, уи ӏиманыр икӏи. Аращи, хуэсакъын хуей мы ӏуэхугъуэм.